Bni kơ bi bang mĭt wa, ing ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anei kmei kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê kơ lăn čar Việt Nam, leh dơ̆ng hăng lăn čar Campuchia. Mâo tơlơi rŭng răng, yua dah biă mơ̆ng Trung Quốc mčŭt mčhur. Leh dơ̆ng Hoàng Anh Gia Lai ñu kŏ lăn ala Campuchia ară anei mâo tơlơi rŭng răng lu mta ƀơi anih lăn čar Campuchia. Yua anăn mĭt wa, kơ tơlơi anei mei brei ih ƀuh rup. Hiưm pă tui hdră Việt Nam ñu kiăng mă bruă mă kŏ lăn anih Campuchia. Yua anăn ñu lĕ ñu pla cao su ayŏng adei ah, plei pla. Leh wơ̆t ñu pla cao su, wơ̆t ñu nao, ñu phă dlê mă kyâo ptâo mnuih Campuchia. Yua anăn hơnei mnuih Campuchia hơnei rŭng răng, mâo tơlơi hil nač, mâo trŏk ƀuah lu mta ară anei. Anăn mei brei ih ană ƀuôn sang Campuchia, hăng ƀing pul công ty mă bruă, leh dơ̆ng čŏng kyâo mă dlê anăn lĕ brei ih ƀuh. Yua anăn mei pơdah brei video ih lăng anei mĭt wa. Ƀuh anăn. Anăn kyâo đuĕ dih. Hlăm pơ ñu yua anăn, yua sang tăm yơh. Anăn tơlơi truh ară anei hiưm pă lĕ tơ ih ƀuh mĭt wa. Ƀuh mĭt wa. Ƀuh yơh. Lăn ala kơ ană ƀuôn sang kơ ñu sĭ. Leh anăn mă kŏ mtam yơh, ñu ngă mĭt wa. Yua anăn hơnei ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆. Mnuih ƀuôn sang. Leh dơ̆ng hăng mnuih ƀing Yuăn. Leh dơ̆ng hăng ñu ngă mnêč kiăng kŏ lăn Campuchia. Yua anăn ƀing sĭ kai anăn lĕ mlam ñu nao puh đuĕ ană ƀuôn sang mơ̆ng ană ƀuôn sang Campuchia. Leh dơ̆ng mnuih ană ƀuôn sang anăn lĕ pơtah pơčăm hăm mlam. Leh truh yang hruê nao lĕ wăt dih. Kuă tăm ih nao mĭt wa. Anăn nao plei kyâo tlăm kyâo pĭn tăm ih dlăng ih ƀuh. Anăn ih ƀuh mĭt wa. Anei lĕ sang ƀing Yuăn tu sel luč nao sang ană ƀuôn sang plei ñu kŏ anei, ñu lĕ pla cao su ñu lĕ. Ƀuh mâo phă dlê ôh. Ih ƀuh anei hiưm pă lĕ. Wê ƀu tlăm dih mĭt wa. Ih dlăng dih. Ană ƀuôn sang hăng mnuih Hoàng Anh Gia Lai anei. Kŏ lăn ala Campuchia gơ̆. Tê kuă ñu. Anăn mơ̆ng anei pnăp mĭt wa, tơ ih ƀuh anei, ñu mâo tơlơi rŭng răng prŏng tơ ñu hăng tơlơi prŏng ñu ngă mĭt wa. Kơ tơlơi anei. Anăn mei pơdah brei ih ƀuh tơ anăn kơ rĭm hruê, rĭm mnĭt mei brei ih ƀuh klă kơ tơlơi hdĭp ƀing Yuăn. Ñu ngă bruă hăng tơlơi ƀơ̆ng lăn ala kơ ană ƀuôn sang ta pô. Anăn mei kâo pŏk trang kâo dŏng brei ih dlăng. Hdĭm kâo mkah pha. Anei kâo pŏk trang pô anei lŏ. Ngày 13 anei ƀing ñu anei. Với lý do tạm hoãn xuất cảnh. Năm người ở Đắk Lắk đã điều tra tôi tại sân bay Sài Gòn, rồi đem về tôi ở Đắk Lắk. Anăn mĭt wa, bi bang plei pla, mei brei ƀuh tơlơi đài VOA anei lĕ ñu pơdah kơ tơlơi knŭk kna Yuăn ñu ngă sat ƀing tơpul đăo, leh dơ̆ng mâo ƀing tơpul mă bruă ƀuôn hgŭm, leh pơdah bruă kơ yơh ƀing Yuăn anei ƀơi anih pô phŭn hgŭm mă bruă. Yua anăn ih kăp dlăng video kâo mei pơdah anei. Đông Nam Á ở Indonesia. Ông Y Sĩ Êban, một tín đồ Tin Lành ở Đắk Lắk, cho VOA biết rằng hôm 6 tháng 11, ông bị an ninh sân bay Tân Sơn Nhất cấm lên máy bay với lý do tạm hoãn xuất cảnh. Năm người ở Đắk Lắk đã điều tra tôi tại sân bay Sài Gòn, rồi đem về tôi ở Đắk Lắk, rồi là họ điều tra tôi và đánh đập tôi. Họ giữ bằng lái xe, căn cước, hộ chiếu, ba chiếc điện thoại, rồi họ Anăn ih ƀuh leh mĭt wa, tơlơi kơ mei mdah anăn lĕ, pih păng hdră kơ ñu ngă. Leh ñu mâo kdŭn sa mta leh kơt ôh ngă kơ ƀuôn sang ta. Anei kơ anei, anei lĕ tŭ trơi ƀing kyâo sô riêng, ană ƀuôn sang kơ anei. Anăn ƀai pơdah brei mei drei ih ƀuh kơ tlei knŭk kna Yuăn leh dơ̆ng wăt ƀing knŭk kna hăng Campuchia. Kơ ñu kiăng ngă hdră, Campuchia ƀai ñu mâo tlei khĭn, Campuchia ñu mâo tlei khĭn lĕ yua dah hăng kơ ană ƀuôn sang Trung Quốc leh ñu mâo prăk ngăn mâo Trung Quốc leh ti ñu. Anăn mei brei ih anei ƀuh anei lĕ kơ anih Tây Bắc, kơ mơ̆ng anih Tây Ninh, mâo pơsua kơ lăn ala, knŭk kna pơčăm hăng kơ ană ƀuôn sang. Yua anăn mĭt wa, brei ih ƀuh anei. Anei dlăng mĭt wa. Ƀuh mĭt wa. Ƀuh mĭt wa, sua lăn ană ƀuôn sang mtah mtil ta kơ ñu ngă anei. Đấy, quay mấy ông lôi lôi này. Công an đánh răng rồi. Anăn ih dlăng yơh, lu kơ ană ƀuôn sang plei pla ta, ñu ta lĕ ƀing Yuăn ñu pô anăn, ih dlăng ñu kăn lui leh mơh, ƀing mnuih Hmông Tây Bắc ta ñu ngă yơh. Wăt ană Jrai Tây Nguyên, leh dơ̆ng mnuih Tây Bắc, ƀing mnuih vùng sâu vùng xa anăn. Tui hlue ñu kiăng ngă ñu mă lăn mĭt wa. Tŭm ană ƀuôn sang ƀing mnuih Hmông. Dôk mơ̆ng ñu yâo lăn ta tŭm tŭ ñu mă pih. Anăn mnuih Hmông lĕ hiưm pă, đĭ hơdư, đĭ hơčư̆, dôk čư̆ tâo kyâo teh. Anăn mĭt wa. Ƀuh yơh mĭt wa. Snăn mĭt wa, ih ƀuh leh kơ mei mdah anei lĕ, kơ tlei ƀing knŭk kna Yuăn ñu sua lăn kơ ană ƀuôn sang plei pla. Leh dơ̆ng lu hdră kơ ñu ngă, kiăng ngă mnêč leh dơ̆ng prai kơ ană ƀuôn sang plei pla ană. Plei pla kơ ñu pô wăt mnuih djuê Hret, mnuih Hmông, mnuih Tây Nguyên. Tơ anăn ruă. Yua anăn tơ anei ih ƀuh leh rup anei, hiưm pă lĕ kơ ană ƀuôn sang ta plei pla ta tui hdĭp lĕ kơ tơlơi anei. Tơdah nanao nanao tơ anei hdĭp rơmô. Leh dơ̆ng kơ ñu hiưm pă, knŭk kna ñu, kna ñu pơhiăp kơ ƀai ană ƀuôn sang črông sai mă, Yuăn pia cuộc họp hiưm pă. Arăng tŭ ư mơh hă, kơ abih bang bruă kơ ñu ngă tơ anei hă. Yua anăn rĭm blan, rĭm thŭn, rĭm hrei, rĭm mông, rĭm mnĭt, mơi mă video anei, mơi mthưr tar ƀar mnuih ƀuh klă, kơ tơlơi Yuăn ngă sat. Tơ ayŏng adei. Anei hlâo abih mông leh ayŏng adei ah, pap ñu bni abih bang kơ hŏk mơak ƀĭ grăp dlăng video, kơ mơi mdah grăp nĭt mông grăp lĕ, kiăng tơ ih ƀuh klă. Thâo pơñen kơ tơlơi hdră Yuăn. Ƀuh mâo lui leh kơ ta ôh, grăp nĭt mông ñu kiăng ta pơdjai, kiăng pơluč abih bang knŏng djuê mnuih.